¿Sobrevivirá la frase hasta el final? Sí, yo he puesto la frase de ventilador tirando un viento poderoso a Naruto. Si vamos a ver qué dibujan. Kevin ha dibujado... Yo soy el Stickman. Sí, Naruto peleando contra el ventilador. ¡Ojo, Se mantiene... ¿Por qué tengo la cara así? ¿Cómo que un abanico, Chuy? ¿Cómo que un abanico? ¿Cómo? No. Juega Gartic Phone en mi canal de Twitch, Naruto for All.